Hello. Amo dya amon tour guide. So, pwede mo kami maano sa about sa may ano nga dya, sa may Mararison Island. Mararison. Ang Mararison, sir, ang bata tana ya kang, ano, kang Madjaas. Tatlo sa tuya, imo na kang batbatan. Ang Mararison, bata ka Madjaas Mountain. Oo. Tatlo sa nagburugto, ang Batbatan, Maningning, kag ang iya kag Mararison. Tapos ang tatay kaya sa Kanlaon. Mount Kanlaon, ang tatay nanda. Bali, bata gali nanda ya ang Mararison Island. Oo. Yan yung story ng ano, Mararison. Mararison. Tapos, pero mga ano, ilang population ng ano, ng Mararison? Siguro mga 800 siguro, sir. 800 ka tao. May kuryente dito, wala? May dya, sir, kon ano, kon gabii lang kay, ano mo, solar dya kay ang kuryente mo, tapos ginalalayan tana ka generator lang kay duro, ano bay, duro mga appliances nga di makaya. Amo kis-a gina-change power da. Kon aga, kon may adlaw, solar, kon gabii, amo ro generator. Pero kon kauran-uran, sir, generator lang gid gabii ang kuryente. Ano nga months ang ano man, ang nami gid mag-agto ridya nga perfect gid bala? Summer gid, sir, mga March kag April. March, April, May. March, April, May, no? So, Ivy, may ano ridya? May pwede turugan or lodging? May mga homestay dira, sir, may mga private man. Mga usually, mga pira mga rate nanda bay? Ang sa homestay, mga 300 per head, tapos sa mga Per night ra, no? Oo. Sa ano, sa mga private by room man karon. Wara't problema man dya ka mga baklan ka pagkaun, no? Kay may mga ano man dya. Duro man mga tindahan. Mga sari-sari store. Ti di ba ang bayad kay nimo rate mo 250, pira to? 250. 250, sa 250 nga one day run da. Kaya ang 250 ra, sir, ang pag ano na, pag ang One day mo run da nga imaw sa i-tour guide mo? Oo. Pero kis-a mo kung ano ka na may oras mo, ano, kis-a run mo, 250 kung mag-ano. Sabay iba bay ginaasta mo lawid-lawid. Ano, for example, mga summer, be, ti bilog nga adlaw, ti mo ma-tour guide, no? Oo, pero kung sa sangka bulan, sir, dagsa lang ka maka-guide, sir, pas busy lang kis-a. Duro kami bay 200 ka bilog. Ti sa kadya nga adlaw, kami lang na tour guide nyo? Or may dyan pa? Kaya, sa bilog lang, sir, kamo lang. Pero may duro kay na nagsaka, kaso iba mga guider man, no? Pero may adlaw gid nga wara, no? May dyan, sir. Wara. May mga bisita man, kaso wara gasaka sa babaw. Yeah, para view daan.